Walaupun rapat paripurna tingkat 2 persetujuan bersama penetapan peraturan daerah Banjarmasin tentang perubahan anggaran pendapatan wan belanja daerah Banjarmasin tahun anggaran 2024 sempat molor sekitar 3 jam. Namun penetapan Perda APBD perubahan 2024 dapat dilaksanakan sesuai jadwal wan berharap anggaran yang sudah disepakati ini benar-benar bisa direalisasikan wan diaplikasikan sesuai dengan program-program yang telah disepakati. Walaupun rapat paripurna tingkat 2 persetujuan bersama penetapan peraturan daerah Banjarmasin tentang perubahan anggaran pendapatan wan belanja daerah Banjarmasin tahun anggaran 2024 sempat molor sekitar 3 jam, Sabtu 31 Agustus 2024, namun akhirnya rapat paripurna nang menentukan arah kebijakan pemerintah kota untuk pembangunan Banjarmasin ke depan nang dibuka Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya wan didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali wan Tugiatno serta dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wan Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman serta Kepala SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin wan 30 anggota DPRD Banjarmasin ini bisa terlaksana lantaran sudah memenuhi korum kehadiran. Semestinya rapat paripurna dimulai pukul 9 lewat 30 WITA, namun baru bisa terlaksana pukul 12 lewat 30 WITA. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah takuni Prima TV usai rapat paripurna tengah hari Sabtu 31 Agustus 2024 memadahakan penetapan Perda APBD perubahan 2024 dapat dilaksanakan sesuai jadwal wan berharap anggaran nang sudah disepakati benar-benar bisa direalisasikan wan diaplikasikan sesuai dengan program-program nang telah disepakati. Ada catatan dari teman-teman Badan Anggaran bahwa untuk TAPD, khususnya untuk di dinasnya, untuk memegang komitmen bahwa apa yang sudah disepakati itu jangan sampai kegiatannya berubah pada saat jalannya sampai di akhir tahun nantinya. Karena belajar dari pengalaman-pengalaman sebelumnya yang mana kegiatannya ternyata beda pada saat pembahasan anggaran dengan realisasi oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Itu yang banyak ditekankan teman-teman. Dan satu lagi itu tentang mekanisme pokir, mekanisme pokir yang kurangnya menurut teman-teman itu komunikasinya dari dinas terkait terhadap kami yang sebagai pengusul pokir di DPRD Kota Banjarmasin. Banyak pengalaman yang tiba-tiba sudah selesai pokir tersebut, yang mana mulai awal si anggota DPRD itu tidak mengetahui. Nah, banyak permasalahan di situ yang mana mungkin lebih di inilah, ditingkatkan nanti seperti apa pola agar ini memang benar-benar bisa terakomodir sesuai dengan aturan yang berlaku. Terkait dengan adanya keterlambatan pelaksanaan rapat paripurna hingga sekitar 3 jam, menurut politisi Partai Amanat Nasional ini, bila sebelum dilaksanakan rapat paripurna, unsur pimpinan sudah melakukan diskusi non formal penekanan untuk kehadiran. Pada prinsipnya ini hal yang sangat tidak sepantasnya itu terjadi. Kalau jujur, kami di pimpinan DPRD sudah mungkin sebelum menjadwalkan di hari Sabtu ini, kita sudah ada diskusi non formal dan penekanan untuk kehadiran. Dan ya, teman-teman hampir seluruhnya menyatakan siap pada saat itu. Memang Apa, pada saat paripurna momen ini nih kan, pada saat banyak kesibukan, kegiatan-kegiatan, baik itu partai, pilkada dan sebagainya, tapi ya seyogyanya juga kan ini memang ada tugas partai, ini ada tugas selaku anggota DPRD, mungkin bisalah diatur, disusun jadwalnya secara pribadi agar bisa sama-sama bisa terakomodir. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur menyatakan terima kasih kepada pimpinan wan anggota dewan nang telah merampungkan pembahasan APBD perubahan 2024 sehingga bisa diparipurnakan. Arifin Nur memadahakan sangat menyambut baik adanya keinginan anggota dewan agar pengerjaan pokir harus diberitahukan sebelum dilaksanakan. Dari fraksi PAN, agar kita juga sebelum melaksanakan kegiatan yang namanya pokir-pokir dari anggota dewan, itu dari seluruh SKPD dimintakan agar diinformasikan dulu sebelum pelaksanaan kegiatan. Nah, tujuannya memang supaya ini betul-betul, oh, ini dari pokir ini, pokir ini, pokir ini. Ya, jadi itu memang bagus juga sih saran-sarannya. Nah, kita perhatikan nanti ya. Nah, mudah-mudahan itu, mudah-mudahan dari kawan-kawan SKPD sebelum melakukan kegiatan lapangan fisik, sebelum nanti baru selesai baru diberitahu, kasihannya gitu. Nah, jadi mudah-mudahan ini jadi pemerhati kita. Jadi bahwa tadi ada beberapa intinya, bahwa kita mudah-mudahan dalam pelaksanaan yang sekian waktunya cukup hanya dari nanti insya Allah akhir September, Oktober, November, Desember, 4 bulan. Setelah nanti kita konsultasi dengan pihak pemerintah Provinsi Kalsel, apakah yang seluruh kegiatan kami itu bersesuaian dengan pemerintah pusat dan provinsi. Apabila tidak bersesuaian, maka akan terjadi perubahan lagi.